Siloge aiga gigo yedum Swadharm Sammelan Basar hoke resource person be RSS torof loke gongnam Sri hagi Prant Bauddhik Pramukh Nigonto Belaji, hoke Swadharm Sammelan hoke organizing committee chairman, hoke IBSAP ge district unit president Illaparada, Sri Jumar Bamji, organizing secretary Ao Jumi, hoke Laparada IBSAP ge secretary, higim convener, coordinate duna siloge program, Sri Momar Basar ji, hoke women president Nyamte ija nunu mik loke, awam dam neke taka, hoke higi silo higi hogo participate dun ne nun kapa malpe. Higi RSS ge Prant General Secretary Gumken Lolen si nadu. Garab jika to jiga de kan ga de kan kebe. Kokite dudu, ate. Te kokite, mik saat lo si te engineer Aong Takar, hige ngunuke Siang hoke mi pramukh hai. Hoke aur ek hamare sajjan bhi aaye hue hain, aap bhi thoda khada kariye. Te sin RSS loke mi yo hai. Mengrela ngo nunam kumduna, ayama ba ngok Leparada higi attorudu. Leparada attore ngonda alo kochi meledu to, mero chin weather em kan me, mero go weather, cloudy weather bem du. Mene mene mengka cloudy, cloudy engre la be weather be chin memum dona la, nyidu dambo or lepla. Nyidu onmem la, oke ngunuke Basar Leparada hoke nyi attendance ke competition em ngo kaka hirem la ap ke mela, ngo hiro hok chalik tu. Te nyidu em sin ekeja. Emru dola sin, Swadharm Sammelan ne success be rigrem la nun naru an ga de ngo nun nang kumdang na. Higi ngo video lan ga dem sin, cameraman ga dem sin, ngun ne tuku tama be. Bem participant ga dem. Donye nyidue tolka durem olomom pala sin allem ne biji dop sin, yo dop sin, dun ga dem den tuma be. Emla ngo media cell ga dem sin ngo request dun ai. Karon nunuk participation is more important than the speakers here. English ba mendang na. Karon nunuk attendance e higi ngunuke mane aige gid hepang ku aige dharmam basai kulpa muen la nunuk ap ka atto ruba muen mam aige ekdom loken jabek du. Hem ruma ba ngoke Leparada ke nyiris se. Oke kenlo sin tanme polo Chalo Delhi em program lo Leparada ngokkem aminan kuka. No imarem ok bodli ba ngokkem ka emla memini la emla. Alo achin emdu ngoike Basarik chin em ba ridu em rin me nun naru attor ba miru dunani. Oke higi ngoik Basar Leparada higi Leparada ruba rila. Ngoike donj polge menam hangno emne ngoik Leparada ruba ridla higi attor ba rig ru du amla ngo egem si ngo kadu, oke higi ngok ajeng dem si ngo egem mengken jitu. Engrela ngom 35 minutes ko jitu. Nyido tem enranda 15 minute, 10 minute lok si nunum, nunnam ayam pa memben la pa memadu. Kintu hogo siloga hekna homoye nunne adine moma isem epak tola. Oke ija allore ne mopina ada tadulo. Mopina te dele dele mole atudu. Em jin epak pala oke nyidue moko tan yoruma. Em ruru dop sin siloge detem nun jirue jirue nun narue eten nam laga em mun me ngo yaka we higa atrem sin ap kara sin majwe atrem ngo ge pas dak nunu asirwad em sin pada okla nun nam lekeng goda ekeja. Engrela koine RSS babam ne ngoke higa chabam ajen engineer nyigom nun ne menjiren pe. Kintu nun narua chendu ki hige RSS ga Rashtriya Swayamsevak ga 100 years, centenary years ku. 100 salam ne rika October 25, 1925 ogo higim establish mola moroko kibe ija 2025 ku 100 year, 100 year celebration lo munke mego issue kadu, five issues go kadu, hok ara lo akengo ne most important issue, Swadharma Sammelan. Swadharma Sammelan higi ngunu Arunachal laga be ekdom higi tarik du. Tarik jabe du karon ngunu 1978 ogo AFRA emnango Arunachal Pradesh Freedom of Religion Act ko adopt la, law be mola, Parliament pass la, President assent em jila, 25th October 1978 ogo. Emri roko kibasin hilo rule em ne lagu jima. Kintu rule tu lagu tun mena. Union Territory homoy ogo higim act em rito. Act em rigrella. 1978 ogo act em pass to. 1979 ogo higim rule em Union Territory homoy oksin higim rule ritu. State un paro ko kibe kulaka. State un rin me ku un Government of India em depend duku. Fund laga be ku, yo laga be ku, negi laga be ku, development laga be, yo laga be. Be no higim ni ja arato, bolo, alo chere alo atka, emare nom ngo murko jikmare emre komni. Be anam be akaku. Ek more asli agume. Higim ne, ba higim agor toka engkita lakusi ngun ne takot kama nam laga, ngun weak nam laga, ngun ome beri nam laga be, ngun sibling beri nam laga be, higim ne menggur ne kama. Kintu ngoi nyiye mengka mengka la mengre lachin, 1999 ogo, ngun ke IPSAP em ne form ka, ija ngun 25 bosor em par laku, ija ngun 27 years duku, 27 years duku. Okke men la, mengku nama higi, men rep, mengka taduku be, rima kamba rima. Emrin me, Union Territory ogo, AFRA em ne yolo lago bade e ngonu nem hilo mengken jile medu. Higim ne sin menjina, ngunu Lepar Ada hoke nyiye. Lepar Ada ija ko be du be du. He is a living legend from Lepar Ada. He is none other than Mr. Tabom Bam. Makbo, makte Tabom Bam mi ngom hig menjina nyi. Bama dudu, nunne in la taka taka, nunne chi. 1979 ogo, DC Lalit Sharma Ziro DC ba duto. Ogo, Joram dolu bolo, church go moka. Ok pastor Nilam Taram ji. Former minister late Nilam Taram, mi Home Minister be sin rito. Ogo DC mi AFRA lagu nam laga ba mi am alo DC official goga gella. Mi am ne AFRA Act ka andar mein mi am action liya hai, oke mi am ne church mi am hem ka, oke nyiga desin hej ka. AFRA Act lagu ma nam ege wrong information. It is definitely wrong. Higim ne nunu ngom, nunam ne record laga bi ngo mem paji tune. It is a fact. Fact am ne mainland ram ne poku agume mem ma dek chuka. History am mem ma dek chuka. History am chemma ram ne no yogo rem no ke ijaga, present am oke future am no mende ko. Emrila higim gaba agume mem ma daga. Higim ngo nunne mengken jidang na. Okla be AFRA higi dobe du, AFRA higi mrire, ege nunne mempa ji duna. Engre la state ude tu ngunu la alka, kintu state ude AFRA Act ke rule em ne, framing em rin em ne, cold बस्ता golo, ठंडा बस्ता में रखवा दिया, ये भी एक बहुत बड़ा issue रहा है। तो इस बीच मैं हमारे बीच में आए हुए तमाम हिंदू भाषी, मुझे मालूम हुआ है कि हमारे बीच में अपना बहुत सारा business के लोग भी, हमारे साथी भाई भी यहाँ में मौजूद है, पंडित भी है और असम के भी जो friends लोग भी है और गोरखा भाई लोग भी हैं। मैं आप सभी को भी नमन करता हूँ। स्वधर्म सम्मेलन सिर्फ ये गालो समाज का, लेपारादा समाज का सिर्फ ये खेल नहीं है, ये सिर्फ सम्मेलन, सोदम सम्मेलन उनका नहीं है। सोदम सम्मेलन हम सभी का है, जिसकी मूल जो मंत्र राष्ट्रीय स्वयंसेवक ने जो पैदा किया है, उसको हम साथ में लेते हुए हम यहाँ के जो वासी हैं, वो भी आपके साथ कंधे पे कंधे मिलाकर इस सोदम सम्मेलन को सक्सेसफुल बनाने के लिए हम यहाँ में आए हुए हैं और आप सभी यहाँ आए हुए हैं, इसके लिए भी मैं आप सभी को धन्यवाद अर्पित करता हूँ और अभिनंदन देता हूँ। मैं Ngo ngunke Sodom Swadharm emrem ne ngoke anyinago ngok mengken jila mun me. Kojo nonke IFSA president sin mengge ba, oke women president sin mengka, ngoke men's ka amadop sin mun mengka, emri dakom, ngom ne, ngok religion, ngok culture, ngok faith, egem ne, ngom ne reminder letter, remind duna ye kubre. Ba ngok swadharmam, ngok age culture, ngok faith, ngok tradition, egem ne, gapak gatulaj kwa, ngok hina alnam la, ngom mentom jina nyi ye kubre, egem ngunu kachin palagi. Swadharma means ngok dharma higi, ngok aige religion am ne ngoi kachin hip lage, egem ne no kachin toka, no mengenam re, no alia mutre ne ma no kachin yoka. Ngok alu ka religion go lana nga him ne no follow toka engenam re, no alia mutre ne, egem ngunu clarity kap lagi do. Swadharma sammelan higi higim clarity em kadu em la, ngunnam ne, naruam ne, gongkung gella, higim ne, ngunu aige aralo, aige muchen hidwam la, higim ne, platform jinam, higim agoma mengenam, okla ba, ngunu RSS em chin, ngunu majibe, ekajam du. Ngunu go kamarem, ngo ngok religion, ngok donyi polo higim ne, ngo aige religion chendu laksin, ngo mengene kumaba, ngo rik kumaba, kojo higi president aji menge ba ino. Ngunke, ngok contribution, see another CM contribution towards our own religion. Ngunke aige religion laga ba ngok contribution yo di. Personal contribution, physical contribution, mental contribution, okke financial contribution, ngun ka de kama de egem. Emrin me Swadharma Sammelan higi yo yama, higi ngoi ka aiga aralo ke, ngo yogo di riken do di, ngo yogo di believe ken di, ngok anap gadde, ngok aptani ge tolke, ngok faith, believe, ngo yogo di rip ko, egem ne ngo aga mupa hidbe, ngo chemin do be, oke higim ne ngo jur be lo, laga, ridbe emla higi Swadharma Sammelan higi. Ngo higi third ne Swadharma Sammelan ngo samme address moduna, bolo, Itanagar bolsin ritre ba, kenlo alwal sin mento, higi basrau hilo aige jaga hug ngo alik du, ngoke besi ba sin mens kama, ngok agom men nang gadde tu already viral la do du, nun egem sin nun kadu pe, em gre lakom. Ngoke mens leken leken ba, nun ngom kadu pe, ngom maja ba ekdom direct talk ba sin ridu, maja ba rude la sin ridu pe, agoma iyam ne, ege, kebe religion followers e, ngom tagre la ngom maja ba marne sin kadu. Lepalo, ai alo ge, kombo buli alo gondugol rin me, imirumi, imirumi emla ngoi ke ago nei ngon ne, ngom media lo maja viral tu. Mui em ngoke riba ago ne, toi riba em nang ne, mui ngom maja ba viral ba menla, mengra la ngo egem sin alop tanam tatu. Ngom ne nyi e men ne ko men dur ne sin kadu mego mane ngom men ne kadu higim ne are action lap like do society e yo me. Ngom men la higi personal issue e. Religion e sin emrem ne ngunu hig personal nyi ga de men du personal. Ngok personal e, personal e tu personal, kintu personal e ngok anap gat ke doi, ok ngok forefather loke hikinam bostu higim ne, ngok, it is my personal. Na emrin me ngoke toi ribane issue e kom ngok personal issue ba ridu, emrin ngo toi ribane personally ngo lamin hidu. Oke muke asabure kom adina Christian ba rin ne kadu, ba ngoi doi polom believe ne kadu. Kintu no religion disturb loke no ai personal ba anam laga ba muna personal ba lamin hidu. Emril hilo Swadom Sammilan higi mempa sema, menggerela, karon Swadom Sammilan em lagrela, APRA issues em lagrela, higi mempa nam laga ngo higi nyina nunna mengken jidanna. Engrela ngom kobi kobi leken leken ba, sometimes ngunna we have to be rude to make people understand that nonsense is not tolerated. Ngo higi jaga mempa nam higi, ngom ngunnam ne religion khetro lo ngunu rude la si rudu. Tonna ngo namba si mendu. Karon nonsense ne bostu am ne ngunu nyiye, donyi polo nyiye, ngunu higi tolerate lamadu. Ok laga ba ngo ke deliberation lo si ngo leken leken ba ngo maji ba rude ne gari ba si mendu. Ka rude for somebody people, but not rude for the believers of Donyi Polo. Emla agam si nunna ngo hilo mengken jidanna. Higi hemrina means ngo sin ngo ke aige religion ne ngo maj ba strong ba ngo mudu na nyi emla nunna katom duna, oke mengken duna. Oke laga ba Swadom Sammilan higi nunu narua nunu aige religion, aige belief am nunu strong ba mu ba hip lage. Ok laga ba hik sammilan am riduna la. Alone namklo nunu chapur laksin, yori lakusin, nunu apuk lo ai mu ba hip lage. Nunu aige Swadom Sammilan am higim ne, oke aige religion am ne nunu strong ba riba hit kam la men. Ok kintu no yone religion go rirdi, ngok isapa, no religiously strongly religious marem, no ege yone bostu asin no success marem. Ija ge ngun ke kojo higi nyamte menggi waino. Woman president. Gangi Inam yo babak sin mengka. Kintu Gangi Inam yo babam ne mir tarik be mengka. Asab gadda yolo imaduna, anyama gadda nyum moike, anyama gadda nyum munke attendance besi adu. Hig right. Ija ngo nunna anyama gadda nunna ngo request ku. Nunna arram ne Gangi alolo noka asab gad ke dress pani yo pura ready jigre la kaju emtka. Ye nyilu edi nunna tama der ne ege mun kaka itku ba. Em reply tu. Pura bol pam, tangguam, yoam, doksi dok minam, pura ready jigre la kaju hilo. Ngoking kul illa juam ka. Ye nyilu imma dodi, nyilo gadde nunna. Nyilala menduna, nunu, ho, munik sa atlo, remala sin atlo dam lai. Engrela, ija anyama de aure tu role, nunu enru du, nunu attendance besi du, kintu arram ne, Gangi alolo, nunu asab gaddam ne, burnaman sing nunu rijikup kam la nunnam kumdang nai. Engrela, agom gon ne, ngoi, aige dharmam, aige religionam, oke, aige culture and tradition and ngun strong ba basai dari meram, aige agom menamam chemp lagi. Gong ko agom ne ngo menlang na ko bolo, kojo ege Jummar Bam president, pura benam ba be kunma, ngo sin benam ba be bolo nunna tangak la du delepa. Kintu ngo menlak kuma, cheng kuma. Karone kadu. Gong ko agomam sin chennam laga ba ija ngo hamba dumpu dukla ngunu yadago kitpam pori kalak sin ngunu tam riram ne tam mupadu tam kokiba higem riram higem rila tam ngela duku. Okla ngo ken lo alal sin mentren ma ngunu ka gurukul hige ek to example hai. Oke chen pan gaddam sin nyibu gaddam ni ngong mense. Mengjik gaddam ki mengkok gaddam sin nunnam ngok request. Ngoi ka ao gaddam tam ne. Ai agom ba gong ka agom ba mentom tok men tol mentom du agom aur besi aya mentom pe lagi. Oke namlo sin mentom pe lagi. Ngoi gong ka agom cheng kuma re ngo au mentom keng kuma. Emla kitab en gaddam sin ngo member du kitpam ne ngo yo gaddam sin ngo laba du ngo. Munnam ngo ao gaddam jidu nun pori tokam. Donyam jita emr ko ngo ba ngo cheng kumarem tu ngo dony tem ne dony ne dony means son, son means emyum tala ngo dur ku okal ga ba problem du. Emrin ma namlo ngo ay agom mem plak du number 1. Lekku ogo ngunu namlo bonti go karem ba kancha go rerem munuk Hindi agom ba mendu. Ogo ngun mengkai Ngo Hindi ago memare ngunye romire tarebe romire a bontie tade lamla. Ba ngunye hinago mane serious ne agongo nyika ba chemasa go karem ne, a bontie tagadal ayam ne menji de lamla ngunu munnam Hindi ba aga memma ba. ये गलत है, ये गलती du. Ngoke alo confidential agomem ne muk takolo mens kama. Oke mem ne ulta ngok agomem chend ba em no ngunu bonti go karem chin yo ome go karem chin help go karem chin me ngunu agomem ulta ba me chemp lagi. Alo ko jem nipa gol inrem ana ba karger me are abo ane yo no ijari idu ko ngo member no ap ko omare de. Ngo ija Bongali a niyam karem ne ngo Bongali ago menrem Bongali ga de ekdom ngom ne gomba idu. Manipuri go kapare ngo Manipuri ago menrem mun ambai idu. Emri rem ne allo ko jem ne ngoi ko ko kancha ga de alo akam yorin ga de munuk mok bol irem ne mun ngok ago menrem nok ap ko omare de orde. Ore, oke ngunuk legabe ek to source of inspiration bhi hoga number 1. Number 2 ngunuk legabe, ngunuk agomem ne learning legabe bol mok bolo mun agem sin mun yore. Ngoda leken leken be ipak bolo inrem bo gale go gen go, yaka yaka bergere gale go gerem, lekin ap ke gake mola du. Kintu mopin ta, yo amda nunu jiru yo ka munnam. Egem gatla alo uli pel durem ka ekdom ap ka mutudu. Ege namlo school lo inrem English, Hindi, namlo arkom aiga agom. Ngoi ngok aiga otenem lekyo ngok nam basar nam otene dambe ngoi agom mendena. Ai nipa ko me go chakudan me pura Hindi agom mendena. Ngo a mendu ngo ko otene mendu no yoru ka noka aiga agom mendu me yoru kuba me chengkuma engre kuda. Higi problem ngunu narulo kadu higim ne ngunu first correction budala juga. Sodam sammelon lo higi mempa marem ne ngok failure. Karon Sodam sammelon ne first step ngok aiga language aiga agom mennam. Aiga agom mendo ko kuba gong agom chennam. Gong agom ne ngunu practical lo use nam ege. Egem use rem ngunu ke kumnam jonam religious follower ega de ngunu continuously ngunu indre. Ege, egem nunne mempa jedang na. Emrin me English lo mendu, culture is a fundamental to human society, providing a shared sense of identity, belonging, purposes, while guiding behavior through traditions, values, and norms. Ngoi culture igna. Ige human society lo engab du. Alo ne mopin mos gorirem, same thing. Ba pune togo gorirem kom same. Oke, no aiga awam layab go yo rirem kom, ogo ngunuk culture, ngunuk traditions, ngunuk faith, ogo jura hua hai. Oke no irupu go mola ya heke bolu go kom morem. Oh, economically hi kom viability kad. Emrin me egem ne ngunu ek muhim tarib be, ek philosophical approach tarib be, rigre la ngunu higem ribolo ngunu ke definitely ngunu religion e, ngunu donj bolo believe, ngunu Sanatani Dharma, ngunu sustain re, emma bolo ngunu kotom dela, ok lega be higem Sanatan Dharma mriduna. Okay, और मैं एक स्वामी विवेकानंद जी से मैं कोट करना चाहूँगा, धर्म ही हमारे राष्ट्र की जीवन शक्ति है। यह शक्ति है, तब तक विश्व में विश्व की कोई भी शक्ति हमारे राष्ट्र को नष्ट नहीं कर सकता। यह धर्म हमारी राष्ट्र की शक्ति है और इसी के चलते आज आप सभी यहाँ पे मौजूद है इस स्वधर्म सम्मेलन में, लपारादा डिस्ट्रिक्ट के स्वधर्म सम्मेलन में। और अगर ये हमारी धर्मांतरण हो गया, तो समझिए हमारी शक्ति भ्रष्ट हो गया, नष्ट हो गया। और ये हमारा अपना जो देश है, वो लुप्त हो जाएंगे। आज यही हाल हमारे भारतवर्ष में भी हो रहा है, लेकिन हम खुशनसीब है कि हमारे बीच 2014 से जो हमारे बीच हमारे बीच जो प्रधानमंत्री विराजमान है, उसके चलते अभी कुछ हद तक काम हुआ है। और इस जो काम को और हमें और आगे ले जाना है। आज मैं ये देखना भी ये चाहता हूँ, हमारे बीच में पंचायत लीडर्स कितने हैं? जरा हाथ उठाइए तो, पंचायत लीडर्स। नंबर 1। हमारे बीच स्वदम सम्मेलन में जहां भी स्वदम सम्मेलन हुआ है, वहां का मंत्री, वहां का एमएलए, वहां के जितने भी पंचायत लीडर्स हैं, वो हमारे बीच यहाँ में बैठना चाहिए था। मैं बहुत दुख हूं, बासार के हमारे honourable MLA, BJP के एमएलए हैं, बासार के जिला चेयरपर्सन, जिला मेंबर सब बीजेपी के हैं, वो नहीं है। अब आलोंग में हम गए थे, वहां पे मंत्री महोदय बैठे थे, वहां का एमएलए साहब थे, वहां के नए नए जितने भी जिला परिषद चेयरपर्सन और चेयरमैन, जिला परिषद मेंबर्स लोग थे। लेकिन आज बहुत दुख के साथ मैं कहना पड़ रहा हूं कि हमारे यहाँ के विधायक, यहाँ के जिला परिषद मेंबर्स कहाँ है? क्योंकि उनका रहना भी बहुत जरूरी है। भले वो किसी भी पंथ या किसी भी रिलीजन को फॉलो करते हो, रहना इसलिए जरूरी है कि हमें भी समझना चाहिए। ये मैं बहुत दुख के साथ में कह रहा हूं, क्योंकि स्वदम सम्मेलन ये सभी धर्म को फॉलो करने के लिए है। और जिस तरह हमने आफरा के बारे में बताया, आफरा भी सभी धर्म को प्रोटेक्ट करने के लिए है, ना किसी धर्म को वो विचलित करने के लिए है, नहीं, सभी धर्म को प्रोटेक्ट करने के लिए है। नॉमेनक्लेचर से पूरा निकल जाता है, Arunachal Pradesh for Freedom of Religion Act। इसमें किसी धर्म का नाम तो नहीं लिया गया है। ये एनीवे, मैं इसी मुद्दे पर मैं और एक मुद्दा मैं छेड़ना चाहता हूँ, जो अभी भारतवर्ष में जो हमें बहुत ही इश्यूज हमको दे रहे हैं, जिस तरह ये माइनॉरिटीज के बारे में। मैं आज इस मंच से ये कहना चाहता हूं, Government of India must define what is minority. Minority के अंदर में कौन कौन सा वर्ग आते हैं, आप सभी को पता है। मुस्लिम भाई, सिख भाई, बुद्धिस्ट भाई, जैन, यही आते हैं। लेकिन अगर आप जैन भाई का परसेंटेज लें, बहुत कम। क्रिश्चियन भाई, वो भी भारतवर्ष में कम है। सिख भाई बहुत ही कम है, और अपना इंडिजिनस वाले ट्राइबल्स बहुत ही कम है। अभी भी ये माइनॉरिटीज, जिसका अभी हाल ही में 25 टू 30% हो चुका है, और बहुत सारा जगह है, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट है, जैसा मुर्शिदाबाद में, वेस्ट बंगाल, अभी हाल ही में इलेक्शन चल रहा है, वहां का जो पॉपुलेशन है वो बहुमूल्य है, मुसलमान बहुमूल्य है, उनका ऑलमोस्ट अराउंड 70-80% हो गया। और इसे हम कैसे हम माइनॉरिटी में सम्मिलित करें? माइनॉरिटी का definition government of India को इस मंच से मैं कहना चाहता हूं, इसका डेफिनेशन को भी क्लैरिटी होना चाहिए। Minority should be around 5 to 10% of population, less population, less than, वो माइनॉरिटीज में आना चाहिए। अभी जिसका 20% हो गया, 30% हो गया, जो 1947 में डिवीजन के उस समय 15% थे, अभी 30% हो गया है, उसको हम कैसे माइनॉरिटीज में लाएंगे? स्वदम सम्मेलन का इस मंच से मैं इसे भी मैं एक क्लैरिटी मैं देना चाहूंगा। It is not against any religion, but then minority का डेफिनेशन का एक क्लैरिटी देना भी बहुत जरूरी है। तो आपने हमें मौका दिया और यहाँ पे आप सभी आए और जो हमारा अपना जो धर्म है उसको हम कैसे बचा के रखें और हमारे हिंदू भाई जितने भी हैं उन सभी से यही रिक्वेस्ट है कि हमारा जो जितने भी दोन्यी पोलो बिलीवर्स है उनको आप उनका हाथ पकड़ के चलिए। सनातनी अगर दोन्यी पोलो है तो वो बहुत ही पुराना है सनातन धर्म, लेकिन हमारा जो दोन्यी पोलो बिलीवर्स है, आपका जो गालो भाई यहाँ का जो ड्वेलर्स है, उनका जो प्रेयर सिस्टम, उनका जो वो अभी है शुरू हुआ है। हम चाहेंगे कि आप लोग उनको भी हाथ पकड़ के आगे ले चलिए। और जिस तरह ये राष्ट्रीय स्वयंसेवक के 100 वर्ष की स्थापना की ये इस वर्ष में जिसे स्वधर्म सम्मेलन का जो आयोजित जो करने के लिए हमें जो सुविधा दिया है, उसके लिए भी मैं दोबारा आप लोगों का मैं अभिनंदन करना चाहूँगा। Oke, dolu gade ngo kebe ago mens kama, kebe RSS ke oke mun ke philosophy am yoyo am ne ege men ngoke hige chabam nigonto belai mu men lepe, kintu ngo nunu ke utsah am oke nunu participation am ne hembe nyido am sin ompala nun narua anam lagabe ngok leparada hige leparada be ruru dunanyi. Oke ngunuk hige ngunuk leparada hige weak kubolo ngun narua ngunu indigenous gade sin weak relepe. Oke nunu atorbe dube rem nun ham ribe rem ngunuke indigenous ge ngunuke activities ngunuke faith, ngunuk traditions, ngunuk belief ngel pomam la ngo merela, nun naruam ekaja angrela, ngok aguma hok mempen dangna, mentor dangna, ngok saat lo nun narua ngok mengkolo memminggap kam. Kumbere Donyi Polo. Kumbere Irne Gonem. Kumbere Hitum Jorem. Jai Shri Ram. Ekeja.